Bueno, ahora es el turno de mi Roberto Carlos, ahí con, miren nomás ese robalo, cómo está golpeado de ahí. Yo creo que fue víctima de alguna red, de algún pescador comercial. Nos disponemos a liberarlos. A ver, mi Robert, libere de uno por uno. Ahí van, la liberación, ahí se fueron. Ahí va, bechito, para que se venga uno más grande. Hemos sacado muy buena cuota. Tenemos un poquito menos de 2 horas. Aquí en las blancas. En las blancas. Disfrutando de un buen clima. Pues no tan bueno porque no tenemos chamarra, pero ya está saliendo el solecito. Las teníamos ahí cautivas para poder liberarlas todas juntas. Ahí conforme se vayan agarrando más robalos, ahí seguiremos filmando. Hasta la vista.